Mubunge wa gicigo mbunge kia Maara nwe Kareke Mbiuki nonanitie kuthurua ni baria bakumumeneria bakiuga atithiritwe akirita ngugi ya kwoneka mono nteere imwe cia gicigo kiu. Kareke akiuga antu ja bau bakaringwa ni ngorogoro nkuruki, norotete bamwe ba atongeria ba nteere iu bari MCA wa Muthambi Maurice Maugu, uria augite ngerekano barabara cia Mitheru nitejaniritwe buru. Mubunge uju augite bamwe ba baria bakumumeneria batiumba utungata kinya nkuruki ya gipindi kimwe batiriti ni muringi kura. Martin Mugambi nakurigiria. Ndeto ciekubi ciegie mubunge Kareke Mbiuki aithukiritwe i bamwe ba atongoria kiri gicigo mbunge kia Maara ira Mumbuthura, akiorotagira bamwe ba aringi ciaca kiri gicigo mbunge giki. Maara ni tugwatanirite. Na umwe ura akageria kwija kureta mbathukano, akia Ngai akenuka rukiri 6 AM. Ukweli ama uongo? Kwija kureta mbathukano uku na kureta siasa cia ukabila, kana kuuga anga gwekarika, anga gwekarika, gwekarika. My friend, my friend, ukaringwa ni earthquake. Bwana Yesu asifiwe. Ni turi na mbere kugwatanira, tugwatanire turi atongoria in our five wards, Maara remain iri solid, na no tukaina mbere kuthi kuona kitharimo. Kareke aithukirite bamwe ba aringi ciaca akiuga kaba kwibigua nkinya nyuma ya kuthurwa iita rimwe na batikuri gucoka ria kairi. Muntu bwa support ira bunenkerete mwaka jumwe jumwe, miaka kibau iragwa. Menya, kuthurwa ria mbere ni very easy, nontu ukeja na kirarire, na mbi, na mbi, na mbi. Ri mantu ma mithuranirwe na kuthurana uragiani baba yao na Mwisraeli. Kana ti sawa? Hii maneno ya hii, na kwira rimwe muntu athuragwa akagia na kanyamu kangi karia ngukanagia. Akagia na bura, ii, ukagia na kamwiru gitira nontu nurathurirwe. My friend, kwona term ya jiiri niguo na Murungu waku. Miario ino ya mubunge Kareke Mbiuki yerekeretue kiri MCA wa wandi ya Muthambi twe Morris Maugu nyuma ya kwithukira mubunge Kareke Mbiuki iguru ria uruthi bwa barabara kiri gicigo mbunge giki. Akathi aria agaketha akauga, barabara ino cionthe cii guku ni cia county government, ingi iria araruthire. Nkarigwa ino ii, na ino cii guku ni cia county. Muntu atikengire uria ungi, muntu narute wira wao. Kwaigua muntu narute wira wao. Na gatukabwira umwe igita riakinya, mtu afanye kazi yake. Na Kareke Mbiuki natige kwebera. Ninkwenda gusikiza mono tibu. Araugire akarondeka atuika ngavana. Eh? Atengeneze saa hii, arega tutikurio na ngavana uu. Tutai na ngavana guku. Gikaro ni giki mutongoria wa bara bainyaga marengo wa na aratemia mubunge Kareke Mbiuki iguru ria uthii na mbere. Thaa ino turenda wira, tutikwenda pekepeke ya mdomo, si ndio? Na gwa ukitembea kwa barabara wethira muntu ena thina, mutethie, ti akuuga uyu twetu, kana kuuga uyu abati gutethua i county, uyu abati gutethua i national government. Watu yote ni watu yetu na ni wananchi ya Tharaka Nithi, si ndio? Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.